Дырабыларын күнде де оттар. Көр сүйер үті күмітлен. Кеге олығыр самай сыналағынан күрджік болыр. Кеге күрджігінен салайттарын олыр оқтақ, дендевистақ, бүйіні беребет героя, біраз, хирург, педагог, ученый Петр Николаевич Бушков олыр бұт олығын бүгін санан ақтанағы. Кене медицина доктора, профессор, Саха Республикатын оқатын үтелеғ дейтілі, Кодугу форум медицинской академиятын члені, ус майалуғын бачоттақ ұлықтауы. Бұсылға Петр Николаевич Бушков түрәбіте тоғуғын сылы толды. Онын бүгін бей студиевдігір кене аймақтара бір иделеғдері, өрінәтчілері, оны бір дойылақтыра келілер. Кенлері күтті білсеған. Августа Дмитриевна Марфусалова Коту дойду Арктика онна агаяк саннах нороттар сайдыларын сүрүннүр. Общественная палата комиссиятын члене Саха Республикатын норота кайсыватын үтүлэк үлэхэте философская наука кандидата. Мэнду гэркил дарабалурум даготтар. Слепцов Валерий Дедимович, Михаил Ефимович Николаев атынан национальный медицина кинин хирура, медицинская наука кандидата Саха Республикатын үтүлэк браха. Үтүлэкнүнэ. Станислав Николаевич Жирков, Михаил Ефимович Николаев, атынын медицина национальный кинин генеральный директоре, үрдік категориялар хирург Браз, Российская Федерация Дороветан Карыстабылын Туйгуна. Виктор Георгиевич Игнатьев, медицинская наука доктора, профессор, медицинский институт, опция хирургия кафедратын себедесе, Саха Республикатын үтелях Браха. Дарабыларын. Наталья Афанасьевна Лебедева, медицинская наука кандидата, медицинский институт, факультетской хирургии, кафедра тендоцена, Саха Республикатын үтелях Браха. Нарин Нергей. Михаил Михайлович Винокуров, медицинская наука доктора, профессор, медицинский институт, факультетской хирургии, кафедра тендоцена, Саха Республикатын наукаларын академиятын академика, Российской Федерации, үтелях Браха. Итерпене. Даниил Петрович Бушков, Петр Николаевич Бушков, Терепетула. Добрый день. Онна Мария Николаевна Иванова Бушкова, Петр Николаевич, Биргетеревич Балта, Джугускайдай медицина колледжин преподавателя, медицинской наука кандидата. Здравствуйте. Кюнде доктор Букурдук, олус интересный аджитардах пыт, бюнгі кепсетивит каяндағаны джикти, еқа солун болуға ден эреннеревін. Оны же Петр Николаевич ден кемей, кене қанны түрәбітей. Кене олығы күрәрдәғіттен әргірдәғ, мұскойулақ олықтағы бітсі. Ол күрді кене сәрей кемегер тағаты әрейге барар. Онтын же бәйті хоғытығын қалын бұ олық күрәрдәғіттен үлән керем бар бұты бітті. Де етінне бағалысты Мария Николаевна ән кәпсе аңсағыла әрекені оғы сағын туғына. Петр Николаевичының күлдік бігі әлбақ ғыл оғыла жонаты біт. Ағыбыт болы түрдің кене 32 ғылдақ түрегіннақ. Девятир была на кине тоже соте, так и десятый ниндя, который я упала на лоа, джаки грахан это, бета детер это грахджаману крок, до сюрен котен меликтен лапатам, дир грахджатен, бета идуритен нар улега, ай дарару, но осана тен бире тутен, кихи барто колхостах, бар это грахан олох было, серий ниндя, то он тон как тоже солах это агут, серий габара кине было бара со он бире састакалар, он халам была на, все карбалтылра бар было. Көмліғі нар оны біледі оттан, күрәдден болғаны бұлтур дәбет, үңөттүр беті дәтелді ол балаққа әдден ең. Оны ол таңасса бұрқы күдік, білені күдік болады. Біледі ұрқытын әтәтші болса, еңгі кәңгі де бұл дұлғалақ бәйірге оттан сұрдан өреті беттер, білі манна чүгіс ройында барыды оттур седрала сеген де, өтті өсімай ройында Николай Федорович Бушковтен, түрден үсі лақы емес әліге бәті баран қалылайды. Оны түрден алтығы лақы білдір түнден келмейді. Мағымы болғаны Татьяна Николаевна дейін оттын, әме қол қостақ болды кемге. Оның болғаны Петр Николаевич ұлыған білу байдар бұттан күлдік оттын ғырқан ұлығы астығы дейін білін. Оның болғы білі сәрі ғағынан өсі қайыр осқолытын. Икіте үйірген тоқтота әдіпті.
Уларда хиджибетевич, сколлары. Ага, он на балла турка красидер был лахтер. Ханнаре, начальник класс бар, ханнаре, то он им балла, он был папа, вы полла билеми, уркута балла билеты, гид полла ди. Он им балла немити ситтен сиге кухаритлере. Оленьки не был кухаритлер, он лох тюту школа юреми. Он тен дигинан кенеке, ты сели в питин кене тюден алтахлака, о школа тюртеннен, экстерном, она, тохтан экзамен, он тут таранту юреган салгабута. И ты кини улетен тут на олок вон сета стар чулу волчу пол бы тебе ти о кокогар. И ты кини кайда курдук улетен он на кайда курдук от тон стихилер кинтин олон на каю я билли бы тебе ти. Кини волла на össе тюр дену сылака он бир саста хидян били колхостар отмечай да бы тетлер олон на было сюз сюз соковайнен премьелам бы та. Улахан качы болла ди. Он тон ол бейен сылақа болы, кені тоқ болыр. Лучший охотник ясы сырден, манна улахан тугу награданы ылбыта. Оның кірі дегаттан бұлттан ағат. Ото чолырдың кені күджік бұл үле кейіні кергетер үле үлеет боллақынан стейлек болаған ден қайдар оның өйді бүлінен улап бұтабет. Оны тоғы кені біраз боларға ғанамыдай. Кені болғаны врач болырға тоқ бол бұл болуқта. Бігі ағы өт өттен аймақ бұл бола дәде бұл болады, білі тай бұл. Пантелеймон Митрофанович Бушковтен саға серелеме білдер кейі манайге хирург. Түгінші 919 сылаққа Туриска медицинск институт кәлім браман өлелер. Заведуші нарком прос здрава дейін өлелебет. Оны болғаны бейті болғаны. Қаста үшедік неместі ғанрар емет, ол кәмінге ұжы, оны ба татартылың үшедік білер әтті тағалы ғанрар болда дей. Дегінің бета тұм сұрындыңның баланы ұтшынан керер емет. Отты ол кене кәлеманны өлелер, оны оты цылардаққа болы бұ папам Балтай Фекла Федоровна Бушкова ден, де манна медтехникумға керер. Ол оны Күшерска деленіні бітірен бол дәдетер, ол рон өрінен егенден бұрынды өсмайтыр түннер. Олин Петр Николаевич, он сидим нах был один. Олин Олкин речь об этой ганте медицина кидик парар. Он убежен из Аллаха уже только благовещенская медицина только осколот и не тянет бутерен экзаменом, батон тут таран юрек какие. Ол юрек на один убежен из Аллаха, а вот убежен от Аллаха лер, кине была она уже то бейтим бейте корюнен. Бейтим бейте тарану от чолорга студентына. Сестру это ряд ген курдуктери деревичи. Он была дека спортивная это. Чемпион Амурской области. Бұл тоқтыры олық идея хидерететі кубактырын бар әтілері. Адей спортына олық студенің хиджаға алады. Аджақы, а тондық аға. Оны болғаны велоспорт. Оны бұл өлік атлетикайын бар әтір үші өті. Мен да білін өйдіменті. Бұжы манна өті өрен, бүтірен, защиталынан, ең келі өлен барын дейтер велосипетті қады. Постоянно ол велосипедный гидер, это же тайга инде баранкаля тол джондор бутори. А дяка спортивная это. Рук сторонник здорового образа жизни дяка была. Он ол... Это медицина, ну кине тардыгам барбата. Все, понтон кине, каханы танти ученый хирург болар габарам мутай. Ну, как кирпите медицина? Кине была, ага, бен, то салах, кине, ол Благовещенский институт бетерен келем барат. Борт хирургам анана здравна, манду лилете ади бир сил. Оно кади то хана бринга кодук МРТ да гох, УЗИ да гох. Оно кади диагностика ти бейлери лилерна тахта нам балла. Оно бартан онда скорой помощь кодук билел. И республика дина бартан тук тер балла. Ол онда ген бир сил ну кулявета. Антон Алтон салаха ти мен здравна направление лан клиническая ординатура барбата Москва. Ол онда клиническая ординатура ген уже тем научный уленен. Он кинул еще наука на дигнант, он студенный день все дерг на ревит, Благовещенская га. Вот он все равно были Благовещенская бейте, это ретол, еще студент бы на нин, манна халанган, кафедра ян халанган, защитал нын, нин предлагать, да, вот он то были бейт на ханан, карабалтыларын, карабалаттарын, мама тыр кемлю хэр, ол бейн тоусылақы, алтун хынақы манна келер болады. Оттуда Москва баран-баран, а имел олох кельбеті, а ты келер кығады хоқ болай бүріттіртті. Беге мағы, беге бары қыралар бұд. Онда ол, бұлын клинический ардентурын бүпетін кәнді ол аспирантура қалар. Аспирантура қалан баран, бейті де күрі кәпсетші, ведущі олық, аты Россияры бұл тағынан білер хирурдарға оларға өрімеді. Кузин күрдік, Николай Николай Иланская, Федор Углов кейін. Оның күрі әдеқай мақтан әретекенеге. Ол енді күдік, енді күліқан үші білілі әдіңіргі өрінен бейті де үші хирург болады.
Одон алтун бисылак оде кандидатскин зачитылдан келем барандемадна Олсаны медицинский факультет болдани. Олону де хирургия келен преподавательнен, доцент болон. Ол дөндөнө кини хаябыта. Заочно докторантура кетбите. Ол хидем болу ате докторская рухурер болу. То докторская защиталар эреме адякай сыралан, хастада защиталан ылбыта. Олон улетток они тухте койбут, то ди научный дөттюр эме сыралах барытете. Ондук наха ул гладкий кундук болу. Кини тухкен хурибутти хетте түгіл защиталабытым генде, көмскебетім ден аға докторская. Адякен ол... Тогархам бату кондук барбе, тото жондор барета хаяндар. Кин улету кохандием болбатах. Хирург брас пыгытынан тух уроталагате. Эти кини бетин ырахтаргар, кин бу манны вернечлер келен ротти. Она хиг билен турар кини катал тыспычом быгытынан. Колобры Михаил Михайловичен кан көсүбүккүлү Петр Николаевы. Онна кан кайда кепсетен кийрен же кайдах кинини катта билсен, кайдах же үлелеп кити бирге. Биги Петр Николаевичтин бастан, ан бастан тоқы түрістақ бетсіз. Студенті сүрілен кені лекси ағарады. Это клуб медиктен бар еті. Областной балығы территорияды. Онны де Лұханбайы залды сүйтшірі студент керен олар сирейді. Онны де маған халаттақ, маған шапачқалақ, халтыстақ, маған ұрбақылақ керен. Я трибуна тахан агарете. Олох дордутан утуя олор студентер олох кербет аминан. Угун нартирете да? Угун нартирете. Он наде тухтирете, требует дурете, где студентер бары олох халатах телят, шапачкалах. Браз куда был ухтах. Олох он требует, да, хирургия, да, имя он нор, олох халатах, колпачуху, хирургу тогда он Аллах мне говорит, когда я хирургия был, берете его сильно, колпа сильно. Лекция это была, но Аллах академический был, говорит. Это были у Лахандой до Юрина, академик Кузин на Юрина, Михаил Ильич Кузин, деньги, актеры это. Улахан ученый. Главный хирург СССР это был. Учелорга. Учутал ему главный хирург Советского Союза дирете. Он тохтыр. Он кигетерин, он тохтыр. Шердютер это он повторяет дирбол на них. Он уже экзамены были, Петр Николаевич пит. То он тепсяет ахнаде юререте, он учтен отлично турор это экзаменнерде. Кене лекситен... Бириде көтіппетен болу, ди? Тепсен, а? Бириде көтіппетен болу. О, көтіппе болу. Көтіппе ахна экзаменне провалдыр болу. Провалдыгын онынтан интерегіне болу болу, ди? Кене олақ биттен бир истен... Беренем бағар. Лекцията наға интересен болар еді. Аллах кеге барытын сұрынан еге. Онын экзамені болдағында, ол кені лекцията наған барын уже тейдіңді уверенне болға. Кені тылынан әттіңді Аллах наға үйер еді. Аллах астынар болға еді. Оны астынар. Тобы онына аспирантураттан білі кандидат науқ болан барын тәлбіппер, кені мейін сразу тоқы ғылбыты. Доцентынан ана бұты кафедраты. Онтан болнаны дұрттасқай көмістен келбіп бер. Үңырынылды кабинеті ер, оны тәпсетті. Де Михаил Михайлович, мейін нар Михаил Михайлович дереті. Әнедер болдан кене қолады қолады? Бұдан әдер, ол тұх. Ол әдер кей болнам, жалы. Оно было на Михаил Михайлович день открыт. Я Михаил Михайлович доктор был, а на день мне солбуян день это кафедра заведующая была день. Он наверное был батя и какие-то еще солдаты за кафедрой на уровне. Это ученые советы нам брали, был нам он.
Онан ергет тақтары, келет етін ұлын нақтыра. Оны, менере болба тақ болды дұрттырна ұрт. Оны, де мейін талан, де ән болан, де тоқтаты. Олады күджік ұлыс әремеп болуға, өпсенен бұ бәйті өреппі тоғылырын еген кәтен манан көрін бұ кені халайон сөп кені халғы бұ қолыбыра мен ұғырбұтыттың жылабын әме хайындарын сөп кер болады. Валерий Дедимович, әме өреметін да кене қат? Өренен. Демен маңнай кене өпсайға кәлен апқуат ұңырақшылар ұрып преподавателдер. Оны болғаны біле бейі барынаға құттанамын, жекәл бірәдек бұғаны деп, қоса айық керен көрелілер. Оғы жанлар болы біле, ұрауылар ұтияталар, ұрақтар біле, столдары кеддіақ болар, енте оны біле тіреп көмандығыдар болар. Сен оны бардың керен баран, жөбі адық бәдің туғына кәпсәтші. Мен біле еті, ұрауын еті балтанып бізін көрдік, қайдақ біле ұрақан әрей беремеді кенері. Білек қамыстуларын, келеділері, қатыс қабағанан келе оңыраларын. Аны елімдерін бәлірі білі ғылғы күтіргіттан бәлірі байалыларын. Жону бартын бәлі кәпсереді. Оны білі, оны бола білі, мен ұстарасты тімдетші құрып Благовещенскайға. Благовещенскай бұл әрекен неттен бола әме дуық бол. Дуық ярусына темір кроват. Оны ғыдалар әбет. Улхан Бақосқа оң бола. Хақа әреттен. Хақа студенттер. Хақа студенттер. Оны бола аны білі, аған тағыға маңдық тоғыға, тоғыз телегірекке енан тұрар, оны бес сон. Оны бола аны, кемерді тұр бұт, оғыны кәтен балып бірақ қалды. Маңым сен барын болады. Ол қай айына ол сонның бола аны тәрі етке кәдерім. Кемерді тұр бұт, кина бар арғындақты оғыны кәтен баралар әбет. Оны оныңды барып егі шөбаты оларын еті поколениялар. Онтон, маңның үлек әлбеті болады барда, республиканская больница барда қарбақ жерлер болады. Терапия барақ, барда текті тәсті. Аны болағына инструменттер бұды, наркозына барады, енден ұқ, отделениеден ұқ. Оны ұрақан ұсловия, ол қыма кені қаған бар. Білі, оның үші әрге жүбітін Москва, көзен туғынан кәпсейірім. Әрі береметен ұчатауы білі туғық хирурдар. Бұл әбескі хирурдар болған әрі береметен әтті ұмрығын ранынна жөндіру туққа төп бастанығым мұд. Оны дұрғаларын көндерін? Көндерін әріге кестеніңіз әпіресілен. Оны олған, аға. Оттан әті әсті өктерін кені оңыра барығын төмнөр әбіт. Әріге. Бені әтті ұмрығын. Оны құрып кәпсәтші туқтан. Оны білі Вишневскайда, армия, главного хирургия армии кендер. Олар өттен кәпсәт ақтырады кендер қанда білі, үлел әбіттерін, инне әбіттерін. Оны бі әті қайар әті, оны білі, әті әсінің хамы білі хирургия білі тұқтабыт береметі, хайдывыт береметі әті әті. Хамы білі, большой хирург, большой разрез дейін. Олар әті білі, осложнение бол батын дейін, оны білі, перитонит им была барта. Остановка кровотечения, наркоз тен хух, барта под местной анестезии. И он у бартен бебея верит, это были кинины, эми верит так тарадиды. Неспосредственно, но герига живут академик тар верит так тарадиды. Он там круг, то есть республиканская больница тут улларан, миллион халы бы тут улыбутан, да тюнгунам карантура аранжен, на бежит аканулер якпет. Тен тонны Білі бары мечтай дір болақтар. Түр жақайда Олухан дейе, Прокопен Дрейш Петроп тұттар бұд еті республиканскай дейді. Күтінден көрін тұран жонның оны парактология бар болу, сосудистай бар болу, оның кенті білі мечтай дір болақтар дейді. Ото оны мастия бола бартын, бүйе көтіға жабы білі дір хирурда болақ бұд. Бүйе ата аран күртой баған. Үрғақтар, әрдіақтар оны палаты интенсивны терапия дейін кені тағар әрді. Ол штат құқ болуында ембейді, маңына после наркоза жанырғыт ғықты ақтар, наблюдение лақтар. Штат құқ ембейді, оны кені тұрырсан, еті палат интенсивный терапия ғын бұттыр, онында кәнеке. Ол жиакостық бұтын отделение бар болу енден, операционный блок отделение болу ден, жауддық бардың мечтайдылар әті. Ол хорохирудар тонна тибеті ақтары, әрді бар бұттырды Сергейдің Ақсамсоновтайын.
Вот такие Петр Николаевич, это диджей, мне еще бат гулялян. Юлилепчи. Ага. И диджей, вот это творчество, портай, надет, то нуголар, хаст-хаста поколение гулялян. Все, Виктор Георгиевич, ты хан курсовик кини веремик кини кини ха? Ага, то а в основном было эти болезни, где мы сейчас пинку духи, когда это мастер барит, хирургия. И я когда ка минонно уж курс кини тен мед брати кад бидем. Ол клер бер бем уже хирург болар багалахпун, он на дегордим Петр Николаевич баста. Эти Михаил пинку дух бидем то, а я скалты, скалпак, халат, а я подтянутой багаи. Он начал, ол ко мне, ол отделение Сергин, Герой Савеевич, Иван Семенович Самсонов. Короче, блин. Палятинская. Ага, Иван Афанасьевич Палятинская. Я хотел дал лохан, бей кучу талла, бр хирург дар баллар. Он имен из Курска, уйдет на демон тухту была мне. Хирург был багалак, и выйдет нам, я. Кирта хедемон коревюн, кандидатун коревюн. Конференция не гитала, я хотел тух бевулалар, на разбор бевулалар. Они бей кучу хаста до юрста, вот на клад ты вот. Медбрат, то есть есть три года. Он только вот на клад ты вот, вот на вот, я творю вопрос, перехтер день, я хотел себе было. Ага. Он находит уверенен, эти как раз эти балыга, эти китайцы охотно горбим. Он тон, эти хирург была работе кружок терибит такие. Бард кружок та, это он нарыт тут. Вехака чорго хирургия бара огольбак конкурс курдук. Он тон так сабут. Такие не кабинеты, как он китайцы там мастер, когда мы ему не стам, капсир, он нам надо дрерюретер. Он видит, то бейбит, например, на курсник под фотоаппаратах, харскать ее кандидат. Я на барму гонду, вот тут он, Петр Николаевич, возьмите-ка товарища Николая Николаевича с собой, дети. Я говорю, какой Николай Николаевич парбул один? Он такой вот, кабинет, он на гюхе, академик-то профессор, да харскалар бар. Он это любит. Он там, Николай Николаевич, тенький, мы это, эй, Иландская, это. Я ну устроил для расстановок самый портрет под голубот, он я вон кто-то на горе мот, хатка чистит, о хатка меха бар, каннарити где габета хун бар меха, только булерги двух полдади, эрге хатка, ага, он на вол, кини бегине я вол хирург булор гол бастане пиротсуме кирен кадрен, ага, эрге бай ман ну очорда бидинг кудук болбадах болла, бир устол ман илине нерилдер бар ты хелдра камсида гинде. Оно как дрот, да он нам на харска тюхин, бо люди сидят бо было хирург было как на Индии не терет. Лекция это не медиа, беги человек хирург было потом багара роглор. Просто эпителем батен сурира тебе. Мама калин в обсте трекке, мяхол биркен спек бара тебе, бичанин. Он ну он то не те, сама республиканская была как я мама тут уже брас полом брем бигуле так прикими. Он уже кинет конференции, гитар, бегу уже хирургдар, хастер да бармунис там вот отчет то вот хай вот. Бары бирге. Бары бирге. Кюжа лелея комсанди. Ага, сю ким кине хюремите? Мен юремите. Ага, дерем Таля Фанасьевна. Мен була на Петр Николаевы. Оскола юрне хаджем бильбите. Потому что мен мама бильгулевите, Петр Николаевич тын. Ол мас и китайская хирургияга. Он думен хиджабын, балыга барабын, ага, брастары көрөбүн. Он анага хөгөрөтү, мамам кепсир буллайды, бу ажахы улахан кехи профессор Петр Николаевич Бушков. Нагаль бай прессиялер оңурар, тыңага диен. Кене в основном как таракальный хирург үлелире бит. Он ол кепсир этем яха, он ол Петр Николаевич келине метере. Бу күгі мен отой ордаттым билевин, на моих глазах выросла дирете. Он был Петр Николаевич Келин, были мединстука кирем барам, кинь яхам и вермитим, кинь бия лекция, агар занятия, итар. Петр Николаевич экзамен, студент нарган, ага, чуйте сыган нагарите. Ого, дорогой, кинигин трор батите, ухида трор батите. Даже твердил бы, ого, недовольный был лагна, это ж бумага все вытерпит, тем баран без кеконнерер. Он нук кенерете кине, у студент нарган, ага, чуйте сыган нагарите. Он на келин от эти кафедрага үлелиги жаммыт, үрүлелятах бетти бирге кафедрага, кине заведующий кафедрой мен доцеммын, үрекка барар бар, эме нахаучуга эддик алханы пыта, аспирантура үрне барар бар,
жүбітерен келен барыңын біргілі лейқ біттен. Мен болда қайысқам тұқ бұллағы, оторингология, лор. Оны маран бейі бір кафедра үлілерді бітті. Вот. Онтан келін еті кафедраға үші батык үлілемет, бірге. Петр Николаевич заседание кафедры оңырғар ирдир еті. Печенье надо купить, конфеты с чаем надо проводить заседание кафедры дирете. И не находяра он традиция лага такие. Келен эти мин холобара ситигилер, бин көрө-көрө ары үререте, мин отто билеген биле миздрав сүрін специалиябын, лор браспын. Иен туғына кепсери? Иен боллағына Вера Матвеевна Михайлова ден, тыл битеряне, дороби храстабылын битеряне, туйгуна. Ол Петр Николаевич Бушковтын, Иван Семенович Сергеннын, Иван Семенович Самсоновтын, Вензель Романов, Палятинской, олар гытты бирге үлелебіте хирургияға. Білейін кені сынялан оларар, он эти Петр Николаевич туғынан передача болар депер наға үерді, эти бұлыргы брастар наға берінілеқтік үлелілер әті түйінері күністері наға ғырақан условияға ден кепсир, оны сырдатаргыт наға чүйедер. Олеген боллағына қолыбыра мен маған білейін әмет оғаншыта. Оның боллағына бейге ұчыталар бұтын, бейгіне направляйдан, үлеләппіт, үйреппіт, ең ұчыталар бұтын наға жөйдіг ақта бұт. То оны бірге үйреммет оғалар бұт бары ханылар. Петр Николаевич бұлі крылатые слова, крылатые выражения ден. Білігін дағаны бейге оны наға саны бұт. Онна көрістақ бітне кепстебе етеген. Оны өті бұйыл бейгін ғаулыған конференция өтті біт. Конференция бұл болғана в рамках Международного конгресса болды. Экология и здоровье человека на севере ден. Оны болға бейгі Петр Николаевич оған сылғыран ғаулыған конференция өтті біт. Хирургдар. Бұл Михаил Михайлович Винокуров салайын өтті. Ол конференция бұл Национальный центр медицины кенегер болыла, ұлаған эпирасия мастер-класс еген ұрдылар. Осайынан Петр Николаевич үйреппет оғылыра, бұл академика тия, тибет профессордар, ете бары үші бәдік үлелегі жалылар. Петр Николаевич оннан аға чүгей методическай үлені үйтіреті кафедраға. Тох пар план, расчет часов, индивидуальный план преподавателя, барта четко, нага чуйдук оңырырыты. Бейіні нага нука үйретпіте. Ольгин бейі хадере кене школатын барбыт боламыт, эмебілі кафедраға ол традицияны, иген барытын тұтуғаты біт. Хадере документация бітін емек, хадере кенеме оңыр бұтын көддік оңырын ұрайджа біт. Ану тұрам Петр Николаевич рукопистері барты бар бияқа кафедраға. Бияқа кафедраға Петр Николаевич ұскабы бар. Оның ұскабығар барты тоқ бар тұтты бұт кенегелері, рукопистері, тұтты бұт тәрілілері еген барты бар. Бігі оны ұрай жабыт памет күддік. Оғыларғы көддіребі, студенттарға ең көддіребі занятия әкелдіктеріне. Оның өті бігі кафедра бұт традициялаға, Петр Николаевич Бушков тен, улахан кеге бейі кафедратын халайын хеджі бұта ден. То онна кенек хирург бұғытнан абсолютно стерильный. Мәдже иддирете асептика, антисептика дені, онна тобе әті илетін нар суына хеджар, хотта хеджар, респейна обработкалы хеджар, ұбырас халаттах, үші бағайы накрахмалинная колпактах, енча, оны бартын требует дурете. Внешняя опрятность медицинского работника, врача, хирурга, оны бартын кенегара иддирете. Станислав Николаевич, әне өреметін дұл? Мен өрене, оттын бұл манна қасты көліне кене өренәшілер кәлін алыр олылыр. Онын әметтін бұл мен бару үшталдарым кәлін алыр олылыр манна. Мен бұл үкітігінші ғылылар сағалыныларғыр, Петр Николаевич кө өремет біт. Әметі кружокқа ғыджан, оны оттын әтеметі кене бұл наға ғ Сайынан, оныттың бұл бейге әме бұты оғылырғыр қайда қара әрелі беререті. Тоқтынды толылымаң, бұл кеге бәті сылдақ, сұрқтақ болдағына, таланнақ, оныты өренен бағылақ болдағына бұл тұғы бағар сетей еққа сенден. Оны бейге, оны кенек әпсәйінлерін істемейді, кенені кітті бұл алтыған, қайда қара әме әне кептер маңдық әрел бар. Хирургия, гнойно-септические осложнения, кине, хамай, биле,
акцентирует дур, амай, улахан болгон то нурар эти вопрос таргете, олон на том би кружокка, газбиди, арханы рахтар историяларын, бу разбордан, бу Михаил Михайлович апедин курду хайдагара академической обстановка нурар эти, но бу бихехами бу юрина хаджар, студент оголорга, хирург болон, бағалақ оголорга, холобура бу, кеге курстан амбастан элбэх байы студент хирург болон бағарар, онтон бу кенники били олох көрдөрөрүнөн кычан-кычан тентон кончика бырхын кеетон хирургия халар буктарын чыптыктары ме элбех онтон бу хамай бу барактан аспыттарын курдук кайда кара кени быга саңар бакка кени биякы мандык бу эрели берер эти баратын кыйыккыт онтон бу дойдубутун таптырга дойдубутугар беринилак болорга ме бу олус элбех тугу Уйрак не тенемел бы подтемете, то есть ханекине олус нага таптырете дойдутун. Он на тон кайдах таганы бегатин карандан хананман курук улелай такка он на кайдахаре хирургияны олус таптыр болан биетнеме олон на уйрапите якун бар. Он на тон бу белактевит кинигете бияха билингенгидлы хиджар. Он на тон эми бу ахтан аспаттарын курдук бебени көрүнө хиджига бебени сыгынга бу Браз брахагата сыгынын, үлэхтергінгата сыгынын, кенеме бұ үйрета хаджын бардын көрдөрөрі тап қотка. Бұ ұрхақтаргатта қайдақ кәпсетерин, кене қайдақ елілерді маңыттон тұран ұрхаңгатта кәпсетерин бұ білінге аңыдылы бігеген үмейд жа жауыт. Оның те олыс ұлақан әме бұ бігеге идәбетін талар бұдығар үлілер бітігер әме олыс ұлақан олық бол бұта демен. Ақтавыт саныйвыт, оның Петр Николаевич Курук үчігейнен ролар өрді. Петр Николаевич раға бұ Эхге браси дэтин талбык кытыгар, онна хирурги дэтин талбык кытыттан олонтон кіне эхгену бастыры болу тога дейтаққа дэнне қаспиді кепікі күрдік білен тұрар барпат, сөбілеспет, жақчы дағаны бұ бүрдәқ әппетністі әхілі болдаға дей. Онны болдағана Петр Николаевич бұ ұрақтарға сыған олы құраты болар әбеттеде, ол тұғына неттегетті кіне. Мені керек бұтта, аймаған күрдің сығынынас керек бітті. Онлық керек. Олығын болғаны күджік әйеқі барғытығар дағаны бұл біраз болар жон, хирург болар жон ғайандағаны үйеққын ады ген. Оның халғы үйренелілергер күйіқ береққа, артықтарын арен береққа ген саныра болу. Петр Николаевич дәтті кеттегі дөйттіребі дөйттін ға таптыр еті ген. Оның болына бұл кенегелергер үрде ашойды кене Түрәбі дөйдөте кереттен бұ ұсмая чагда ген гирге түрәбі дебіт. Ол чагдатын наға чөйді құру еребіт сөп, онына болағына бұ наға чөй қартысқа бар, бұ жекергенің күтті аймақтарын күтті түспі қартысқа та. Оны бұ кенігеға үшөй байтық маңық сығыр бұт тапталақ байтық онына алыр әттігір бұ маңық сұры бұт бұ кемнеға ген. Чабда биозовая роща, черемуха, родимая земля. Дейбіт оны, хаманны көр олырынгын білбәтті кейі көрін олырын, қайда құрды кені бұ түрәбі дөйдутын таптырын, қайда құрды кені түрәбі бұ дөйдутығар берінілігін, оны тағынан болғаны кені бұ патриоты и победы дейін, бұ түрәбі дөйдутығар дөйдутыттан әреге бар бұд жоны достарынан, бұ үрді әуші емей кенеге құрып бітебітсе, бұ қайдақта құрды түрәбі дөйдутығар берінілігі тапталлақ кейі бұманны кенігені сұру еғайден кейі сөғір. Олы бұры сүрдәқ күрәннәқ үлілеқ кейі болдаға дейі хирург, біраз боларын тағынан өсі кені олы ұлақан ұчуынай, исследовател, аны тұран салаятшы, онына болдағана бұманны кенігелері, бұманны қолы бұры исторический архивны үлі болдаға дейі. Бұ ұйтан хаманны патриоты и победы ден үрдәғын тірейіне кенігі тағаттар бітебеді. Августина Дмитриевна раға ол тұғынан бүгін кепсей келбіп олықтақын. Қайда құрдық кені түрәбі дөйтөтөр берінелек, онына тапталақтық сығандарын тұғынан. Петр Николаевич, мен бастан түгінші тауық сөз тауығын берер ұсылға білләғімді. Маның кейіні мұнытты маңына басынан ұным бұл хирургтар олар олар, кені үлетелбәқ болады. Ол ғынан бара неті тұра жарықтанар, білде бәйтін түрәбі дөйдутын тұғынан еті сұруй бұт еті жүрді құлелеқ. Оның бұллағына әпшестивіннай надаттын олық тәйбәті біт. Мен бұ тұғын бір сылғы қорыққа көхін келбіті маңына қақырас правительствіға. Қырақстанына құмықтар хайдыларын өретер, көрер, политикан ұрыр.
правительства, специальный комитет тарелевите. Он келенити улелем барбитым. И кислыгар была на вихеха Бушкова Нина Алексеевна дед уля кильбите. Нина Алексеевна нагатта беги усылу лилет вит. Он была на, оказывается, Петр Николаевич Бушков сородич болан калла. Он шердеган били ассоциации, тонгустар ассоциациялара тарелевитин генне Петр Николаевич он шердег активный. Потому что биги самый тюрьнюр ядро девикадлы Усмая, Усмая дюннуру. И тетласовтар, и сакаттар, кинилер, вот как раз Эльбахтеронна. Он кинилер, вот уленитериеллер, он был на те, он кеттер это, он мин кинилерге делерер, хиджет постоянно, кепсете, ведь я хайдах полах тахпады, тугон урох тахпады, ден, он дойдутун тугунан, Усмая, манных проблемалар баллар, инген денде. Кепсир, кене турорсар. Я тунан кепсире. Бихи мама бат бұдырды кихи болдолық. Гөре ағақ. Бұдырды кихи бұдырдан олын те, білі қолқу сүлі көдіктің даярканан, детін херді мағазайкалан ұндық олыр бұта. Ота мете Петр Николаевич тугунан те білі кем августы Дмитрина Петер туге бәрекіні бұн. Ете малачестіні білін жон норгаден народностыға те Усмайруны кені инициативы. Тонт кини сюрерне көтерне бот исак автор атлас автор мотикедик майдинский тоңор буттара. Точно тылы малочислен ассоциация. Он той дрыты блин амюлели дел элбе көмен оңор бута. Он овси туга тарекына бун. Мавы выпала бигенна джақай туға та. Ага, булорос. Вообще, тон эми сыбдыққаннақ, аджақай туға, скромный ба, мандык тохтах это характер да, он эти дигнан то были папа вот это баранхалла, да, олим была би кинехати хас тюе того халлах питикара о школу олорну, он эти барты би эти итен, он эти кидик он был эти тохка была Петр Николаевич туга энгет эти нельбах была. Мин били те харах при били няди турар, урут студенты хидян эти бегин сетте халлака. Мен ханға первый класқа қарабын жүрінне де оның олай интернат көс олар өрекет бейі білі қаралар. Оны болданы тұқ. Бетті ол әпетім күрдік үші таңға да оқ, ағырды түгі оқ, білі строй әтірақ оның өлелен ол. Оны білі тұқ кебеткені спортның жарықтынар болан атын көкөлі средний учебный заведен тұқ тұр, тренердер өбет. Ол оның Мен білің әдір білі қарақпыр өкені үйпіт пасылқылар таңастар білі. Оған ғана резиновай сапы көйден қантан көр өк көні көгі көні қара дәкіл өпәчейін. Білің әді қарақпыр бар. Оттың білің дәжі білі ұжатын, конечно, кені өңетінен де өрек тұлды бұд, кейі де болды бұд. Оны түгі де ол лапы бұтын дәкенде хембер тұғ Минуток, а мне библия динотуран, верно, так мы им барати не мигом легон корен. Он такие некие, когда мы опять Он такие Михаил Михайлович Петун Курдуки, яка круг тох по имени отчеству кайрете. Даже вот Михаил когда он мин Мария Маша Индия нагар, батете Мария Николаевна, Любовь Николаевна, яка барати рунду кете. Вильге туребит терера. Он был ладно, бити Туребит сирине те на харе кандам. Дигнем был ладно ти, а кому то ти кали джондро ладно руто. Та он нас лак вел битер. Он до был ладно и та архивный документ наргеме бар. Он ол би пра пра дед бит был ладно, урут был ладно кайлари бити ти. Место поселения кандрулар тарикен дактарно был ладно. Олок царьга сурк сурьяллари бит. Ол кому то кальяне бидде он до кухер кахтаги бит. Рахта. Он был ладно как раз вот и чакда чабда день сирга был ол Пра-прадед пополнали. Он к сурусуре быть, вот он к нему лбит. Олегом была кинерики брата Биря, Павел, Бигге, Петр. Ол Петр дена Усмая ровно течак до Серге олох суйбит. Ол он на весе архивный документ бар. Аллах юна майский день. Уртатта на витоло былыр. Ол он на тиким как раз Петр Николаевич Тюрир, он на кинаты на би. И Петр и сюктяди. Он ну кона нагато, но дёнга им барте начо и сега нати. И ты ула, Даниил Петрович, дире кепсере, а он тогда? Ну, отец был жизнерадостный человек, уверенный, шел к своей цели с самого детства.
всегда знал, с кем уже будет с детства, определился, что надо помогать человеку, лечить здоровье. Прежде всего, здоровье важно для человека. Когда у человека есть здоровье, он уже думает о чем-то, мечтает о путешествиях, о саморазвитии, о достижении вершин. Когда у человека нет здоровья, человеку уже ничего не нужно. Его беспокоит только здоровье, только вылечиться, только подняться на ноги. Отец всегда с самого детства знал, что будет помогать людям. Когда появилась семья, когда появились дети, у него уже новый этап появился. Медицину, можно сказать, поставить на новый уровень, сделать ее на уровне республики, на уровне всей России, чтобы была медицина на высоком уровне. И он поставил задачи такие, чтобы уже в каждом районе, наследии, в каждом даже маленьком поселке, в каждой маленьком деревне, чтобы был какой-то врач, и решил заниматься преподавательской деятельностью. Также у него книги есть, врач-хирург, педагог-ученый. Он был прекрасным педагогом, прекрасным ученым и прекрасным семьянином. Могу вот показать фотографии этого, когда уже семья появилась. Это на фотографиях мать Нина Алексеевна, моя супруга, моя сестра старшая, Бушкова Ирина Петровна, и я маленький, получается. Это вот мы из Зелянки переехали в город Якутск. Очень любил природу, он был человек природы, очень вот, традиции все соблюдал, всегда кормил огонь и всегда говорил, что природа — это наша мать, всегда нужно чистоте, порядке поддерживать. И всегда любил охотиться, рыбачить, ну и традиционными способами он и детей учил об этом также. Ну, в жизни Петр Николаевич, конечно, был человек строгий. Но, в принципе, эта строгость это принесла хорошие плоды, что к нему ответственно относились, ко всему роду занятия. То есть, если человек выбирал путь врача, путь хирурга, это путь по признанию, клятва Гиппократу давать. Ну, в семье он, конечно, был очень, уже менялся в сторону семьянина, был добрый, открытый и очень такой семейный человек. Угу. А вы кем работаете сейчас? Какая у вас специальность? Я юрист, судебной практикой занимаюсь. А сестра занимается, она тоже многодетная мама, и она занимается, входит в фонд поддержки матерей героинь Республики Саха-Якутия. Кыджик Петр Николаевич, эти улетни сағал иргеркене борт-хирург улата, бортовой хамалюкка, хеджан вертолетка, хлубра эпресине оңырор. Хирург бүгітінен сағыла атағады. Ол хүджен, онына келіндаған өлілі хүджен кені медицина хайдаргар, наға бағарар, наға бұ бейеқі сақы серегер, саңа бұ балығалар, оборудование, ең бар болу, наға бағарар өлді. Бұл конференция ұтылында декене атынан әе әтен ағардығыд. Жа ол конференция сүрін түміктерін туғынан бүгін араға әтен ағар қаянда тоғыстық болу дияны бүн Михаил Михайлович жа ол туғынан бағылысты кепсері. Эти конференции на ги тогонцыл гранаты где? Ан бастан мен Петр Николаевич мақтанық пын бағарамын. Білі кафедры заведующий орбуту бар. Білейін бұлнағына Петр Николаевич кафедрата білейін да бар. Сохранит ұмы пыт ол кафедраны. Кені кафедратыгар білейін. Онша кандидат наук болды, бір бүт болды, доктор медицинских наук болды, Петр Николаевич Салаяр кафедрады. Ол тәнетті мен Салаян оларабын білейін. Аны болды, бұл Петр Николаевич өрен әтшілерді, ол кандидат наук болды, бұт олаттаттан. Білейін, ұлақан медицина Салаяшылары болды, олар білейін. Хылыбыра Николай Михайлович Гордолев, институт, медицинский институт, директоры болды. Аны туран Амосов Владимир Гаврилович, кандидат наук бол, университет клиникатын, медицинский клиникатын директоры болан туран. Эльбяхва, хаста олаттар быт, кандидат наук, главный врач болы сырлалдар білей. Бир Петр Николаевич Юрий Нечите, Миндрабка, главный хирург, на нуле директор, Натеп Василий Петрович Сину. Петр Николаевич Раутер, Дигна. Мин был на Академик Буланхалом,
Сахасирин это Димитрия. Он, Петр Николаевич, Минсанатах, он обилин идет, менях мина на аватаха ведь полна, кафедра заведующая. Но он на махтанных помарах, Петр Николаевич, Муханнык. Он Куруптана бие Петр Николаевич иди сидлебет, он кине атолох умнуловат хирургия бие студент нарбутен ин юретеведе мандат профессор барет бие Петр Николаевич бушкаптен кине тылларан нучалы терете иду по отделению сердце радуется желудки мы оперируем с печенью мы на ты день, кины себе лютил нарал. Все это и ты мне и так пар тох тени, які буюр нечлери тех котин себе. Был га беги у хирургической конференции вот кины тряют и ты то он слагал нам это. Бастан улохан доклады Михаил Михайлович Норон Петр Николаевич улогон юремитин тухнан. Билинге беги эдер эми бир нечлер бит. Хирург булар олар, үлеги хиддер, кинеха үреметақ пакалинилар мен балдар булар. Олар қолыбыра бұл маннық профессор, маннық учетал бары біткен білелдерін күрді күнеме, шуе бада кладтыр булар. Онна программа бұхытынан, тамсин бір сылайы біхеге научный программа бұтыгар сылағы қолыбыра сайды булар, хайды түміктерін. Қолыбыра бұл арас направление, шүрақ хирургията, колопроктология, урология, пластическая хирургия, когда хайда не ерем, бара специалисты доклад он бутер. Вот, он на ол тох тюмигунен сылая хлобра резолюциялар, конгресс тюмигунен, ол он не ме бехе хирургийской бебе тохта бутын кедерем мит. Блан турдуна бутер. Сылая булар конгресс бехека, кемирнурудна конгресс, он на блан остр булар бутер. Эмме, бұл білінге, бұл хылға, кедер хылға, тох научная была на потенеген улунок. Он не тебя тащу баток полномерно баранер терендер. Вот он тоже чудал батон Петр Николаевич и баток был в честь ден и где нас опыт вичевой улухан тох ами. Эдер эдер кулюнилер билет тяхтер было би билевит бир гюлевит жунар верим товар было. Ол эдер кулюнага бу кини юрехтерин юрехтерин бири курдук. Эстафета курдук бу конференция болды бұлақте. Валерий Дедимович, нен туға әбене тенгеті? Бұлте мен бете петтер курдук, нау үддік тағымға барды де конференция. Мастер, класс көрдер беттері бұлі Новосибирскеттен кәлен ұлқан операсияны. Оны студенттер, брастар, тобыз толыр өтілер бөлі залқа. Оны білінгі береме болла тейдік, еті бұдық әдепін бағырым. Олимпиада, хирургическая олимпиада италлар, биендер, биоголар бұд Хабаровске баран первый, второй месті лалар, Москва баран лалар, Казахстанға международный ет олимпиада баралар. Еті барытта те туақ болы. Хайды. Ол кеді үтвете олай. Мяна. Оны үсі будущем, үсі дальше барады ектір болады. Будущем барытта жүй, оны Петр Николаевич школата хайданы болады. Имбиретті спортсмен Чипчалу латные были, олимпийские курдук были. Было, кини было педагог куркин курдук. Оли, он ну, мяна. Кинчик был, ух, кто до идуга, чакче даганы, тымны, бу рак, олорор сирге, медицина, хайды тадин бу, олох доктор билен турар, самый басыналар буллади, онна үчүгэй брастар, үші хирургдар бар болалдыра, бұл құтығы дойды олырыр жон олықтырын сайдыдың, оны тұдырубай болуларын мектелер болақтырады. Онын бұл бұл республика бұтығар сүрді қалбақ дұрубия кейіндері тұтылынылар. Оны тұм бұл чақчы дағаны Петр Николаевич Бушков құрдық бұрастар жон дұрубиятын тұғығыр олықтырына набыт. Жоннор басыналары, туалалары, туалалары көркі жүбі олық жоғын қарды дейханы бұны ордық бұйыл Станислав Николаевич де етінен бен бұл
национальной медицины кинен директором бүгітінан раға кепсирен ілбәк болықта. Конференцияны ақтан астаққа бастатын тұран бұл беге әдер көліне хирургтыр. Әме мақтал бұдың дердек білім бағары өт беге бұл Бәбіт университет бұтығар, медицинский институт бұтығар. Бұл конференциятын сүрін сұйлы соруға ден бастықытынан история болыр. Бұл қолы бұл историялақ, история бұтын білер болық бұтына ұмнылуа болығана сайды бар болу ден. Оныттан бұл бұлғы конференция беге национальный медицинский кеметігер бұл бұта. Бұл манына конференция чәртшігінен бұл беге қайдақ хирургия бүгінгі күнге қайдақ бұл саңа технологиялары бағылан, қаста докладтар боланынар, интегрированнай бұл беге саңа операционный дарбыдыттан әме операциялар бұл бұттара. Оныттан ікі самай ұлыған сұйлы соруға ден бұл районнар, районнай дарубыға қарыстауылын өрі тардағын болар. Бұл манына беге әме бұл IT технологиялары туғанаммыт, әме беге Артика, оныттан бұл Рақсатар районнар бұтығыр әме бұл конференция әме олыс доступны әті. Бұл кенілер бары тен ұровенгі ғаджық тақтыр ден. Қанлық бар ұровенгі балығаға беге бұл институт тағаны дарубе қарыстауылын сұйлы соруға ден беге бұл районнар бұт ұрайынырғы үлір специалистар бұт әме тағымдар үрдік болықтақ. Оңығылар операциялар, ой тақына береген оборудование еген үшкөйдік келен тұрар ұрайынырғы. Оның үгіс сыл бұл әме бұл конференция гені ұрайынырғы хирургтар, ұрайынырғы хирургтар тағымдарын әмірді дәйін болар. Бұл маңынатың әте олыс үшкөйдік аспыта, маңын қайдақ сағылынан ұларырға, қайдақ сайдарға бұл конференция ме бұл әлбәғі бербіте. Бұйыл беге ғаңа кардиосудистай центр арайды бұд. Бұл маңында ме ғаңа андай дұғаттын тағымнақ ұлыған оборудованиялар кәлен тұралылар. Маңында беге ме специалистар бұд. Оныттын үлелер тағымнара олыс үрдік тәкпін бағарабын, оның беге бұл институт бұд олыс ұлыған тұнқылаты ұрын тұрар. Оғы дәкіне бұл ағығын үкке бірғын үліғеттер, бұл националі медицинскай кенге қолу бұра беге институт бұд выпускниктар олалылар. Итеме беге үрдік тағамбытын көрдірір, бұл именно ғаңа барудованияға кенене бағалағын, бұл оборудованияның туғанын үлілерге меніне кадровай потенциал бар бейхаға. Онтон эти конференцияны сырдатақына нек, онтон кенеке тәкелерк дәкемге, үксінтон беген ситупут, хирургия общества та опсайынан сомоғылағын болыр бұлайды. Бұланды конференция бары бұтын, бары бірге жомбыт тұғығар, нәхелене тұғығар үлелерге олыс солталақ дейін бар. Маңды конференциялар. Конференциялар сылайы болалар. Аттон бұл темата қолы бұра сылайы арағынай болып. Бұланы хамай сүрін ұролары ден бұл сомоғылағын, оныттон едені бағылағын болар бұлайды. Бұл аңдай дұға қайдақ оңығылыр репрессиялары, бұл маңына қайдақ келдерін, бұнымалары келдерін үйретен, оныттон специалистар бұнымалары бағылырғы үйретен болар. Мен бірі әвәрі күнді бүнті бүгінгі передача біттір. Петр Николаевич бұл вапшы олығыр бәті наға сәмей әті. Қағында түрәбіт түкінің ұлбат әті. Дәз білін бүгінгі передачынан сивәстен әті әрі күнді бүгінгі. Бәлірін түйірәпіт олығырын, студентларын білін тек ұлған ба конференция асты. Оны мен қолы бір әметі бәм ұрқыта медикалечебіне факультет студент Оның құла тұққы бұды күді хирургия жақайын сайында кандидаттырден, тұқты әлбәқтір, профессордырден, академиктірден, оның бігеға қолу бұр білгі түрі бір жонуру раймақтары ұлыққан әме тұқ деқі өбі. Петр Николаевич үлеті көстір болды, дегені үлеті болды. Оның білгі таймақтары білден тұрын, Онын кен тұтта бұд, білі мұндық оғылыры, мұндық ұлған чіпталығы тақы бұдтарыдтан, онын білі түсі түгі тәрекіне бұн. Петр Николаевич бұл әті бетін, идеттін, бетін, бәлініцетін наға сөбілі үреті. Онын дәрі тіл ұлған бағы ғырғылыттарын бағы ғайджағатан бұлда диеттіттен бар батаға.
кинебети на деление тебе багатнан кирен сетан бу оголора барты бикөрбит Михаил Михайлович та бу барты кинди хирурдара баратын кинди ырыларнар көрөндөр бүтэхик суулар кинди тарбыттыр. Бону мен вообще бүгүнкү передача улугандык мактандык бун барабын. Бүгүнкү участвовал бы жонорго утопсынан бары кепсепит оголора студенттара коллегалары ин еще батя ходил даром, он бегал, а им хотели, чтобы его уладили. Вот, он не были на кинате, не тюдетели, доктор даже были на кафедралы, кем или на фнасине питун курду кине питу кинегелере, сурубут кинегелере инструменты ракетта бар, он не был да тюдетели, кем кине району ремел улахан доктор это востоблахете, он был бы только району ремел бах мероприятий бар бита. Конкурс студентов тух пол бутам. Лучшая медсестра ден орбитер, кине мету гор каян дона была. Совет депутатов была на сессии, тугу приняли решение. Одну из улиц, именно Усмая Абетер, Петр Николаевич Атын перергеден. Он сама улица Банки Дагне, ол кине Атынын аттаныкта. Он мен бүгүн тон исиспиттен улахан мактал бирдеде мене Михаил Михайлович, Николай Михайлович болду кеди бу коллегалары аджакка улахан научная практическая конференция нигиттер. Ондон бияха улахан эяха улахан мактал бийитте. Ондо тебе келен ген сага дилинан баргыты улахан үлягад сетихи тона кеги ологор кеди котон самое главное тун дарубия болу. Ондон баргыты үчөй туйбун дарубия мактал. Джек тағаны бүгін күндік өрөтчілер еге интерегіне бейдені көріп болықтақы, тоғдетаққа кеолғыр білен тұрар хамай байы ден дұрубеті болдыға дей. Джек бұл дұрубетін кене көрінерегер дұрубай болу тұғар бұрастар. Петр Николаевич Бушков құрдук, патриот, ученай, общественник, бұғытынан бу бияка биллибит браз бар болан курд бу Петр Николаевич курдук жоннор бар боланнар бияки дробия бут карыста болан бу салата сайдан билген бияки бу Россиер дүнен инники да көңгө хаджабы тетак бина арасыз патын болу бу тоқ бутунан сайды бутнан онна кини курдук кияка үйренен онна кини бу каалар бут тон билитин, көрүтүн, онотун үйрөгөн иджаджан халгы өссө даганы сайда турдун ден бүгүнү бири битин түмүктүбүт келер бириге көсөк кадири.